Please like, comment and subscribe. Hari tak bersinar lagi. Bangkot balimbiang nyo ko. Dipasan di Gojek ndak ado doh, angkot balimbiang. Op! Balimbiang dah, balimbiang. Ondeh, ndak ado ka balimbiang doh. Ayolah manelpon. Ondeh. Sedihnya hatiku. Woi. Udah je kaji wak kalalu wak. Manga ko? Oh, dah awak pai ka Palimbiang ah. Tu, manga takah itu lah jalan. Yo, tah kai ado ah siko tadi kan tu baik kerupuk sado. Teh ko duo, teh ko duo. Udah. Panduk dah. Yo. Manga duduak siko dah? Ha? Manga duduak siko dah? Manunggu angkot Palimbiang. Oh, wah. Dari tadi wak manunggu siko lah 2 jam ah. 2 jam manunggu. Awak ka pai Palimbiang dah. Awak tantu jalan dah. Tu manunggu angkot Palimbiang manga siko ang? Yo tu siko duduak dah. Aku nampak ko mode nunggu-nunggu angkot siko dah. Gilo tu pacar. Nah, ini. Potong jarak dah duduak tu. Ha? Potong jarak dah duduak tu. Corona, corona. Corona gitu ya. Weh, salah ah. Salah ah. Ha? Dah, dah, kuat dah. Tak kuat dah. Bela, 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 bela. Man, man, man. Tes tangan dah. Ini. Ah, kok step perai. Aduh. Dari mana asal dah? Teluk Bayu. Bayu. Ya. Asli sinan dah? Asli wak sinan tu di Teluk Bayu, nga siko renang ko. Ah, dah saya duduak siko ah. Pai ka Palimbiang cek dah. Baa ka Teluk Bayu dah cek dah kai. Itulah mangoi ilmu mailang tu. Ilmu mailang namo tu mah. Bayu dah ya. Pakai ilmu tu dah. Biang. Itu ndak angkot tu doh, itu becak dah tunjuk tu mah. Tapi merah. Udah sembarang tunjuk se. Tapi merah warna. Merah, merah warna. Kan merah angkot Palimbiang nak. Ma tahu awak, tahu awak nanyo ko udah. Dah, salah dah nak kacau dah gitu. Makan dah. Makan dah, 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 namuang. Karajo dah? Ha? Karajo dah? Iyo. Ma karajo dah? Indaruang. Indaruang. Tingga Teluk Bayu. Naik angkot ka Palimbiang. Karajo Indaruang. Ah, sabana ko. Masalah. Serius ko. Nak kena virus ko. Oi. Dan kecil. Ah. Kalau lewat angkot ko. Ah. Ah, si angkot dek wak ambek wak kicuah se. Bangun itu kan? Dah, dah, kama dah tu. Ka Unand. Aden ka Unand lo, teko arahan eh. Wagi si piti labiah. Mantap tu. Gilo jauah mah. Tadi ka Lubuk Bayu. Eh, Lubuk Bayu. Lubuk Bayu. Unand lah. Ah, apa kecil kan dia. Ndak itu dah. Ngicek madok udah, gua udah sakik hati dah. Tunggal si bisi tarang dah, Den. Tangah dah. Sorry dah. Ni kawan den dulu tibo style mah. Sia tu? Riko. Riko Baluik. Baa kok Riko Baluik namo dah? Taranak tu taranak baluik, hanyo gi dek gala baluik dek urang. Ni licin. Oh ya, dah. Kan. Baluik mah. Ngana tu, udah cak gilo, Pak. In. Rangik, rangik. Oh. Ni nak ka ujan ari ko dah. Kalam ari ah. Angkot ko alun tibo tu ah. Ko nak ari ka ujan ko, angin gilo, ari lah sore, ko ari ka malam lah ko mah. Iyo, Pak. Ai, dah awak sasek jalan ni dah. Awak pulang ka Palimbiang, tantu jalan tu. Angkot ko nak tibo dah. Eh, tang angkot, nunggu angkot Palimbiang siko ko. Ah, caro dah kah? Tu Bukik Sileh tu. Hah? Bukik Sileh. Ah, ado Bukik Sileh. Dah, yo kacau dah nak. Aden batanyo elok-elok se lah. Iyo. Di Padang mah ado Bukik Sileh. Aden pai baburu tanggo di Bukik Sileh tu. Antah tu dek bukik lo model samo jo gunuang. Antah dek tu Bukik Sileh namonyo gai. Di ma tau den nak urang Padang tu mah. Tu urang ma dah? Saman. Saman, Pasaman Jawa. Wak patang pai mamburu lu mah dah. Di Gunuang Kembar. Ah, dapek. Nan dapek. Tangah ari dapek dah. Babalah tangah. Awak dah kiceng gilo. Ah, tu, tangah ari ka ma baok. Bailin se banda tu. Ah, cubo rumah awak. Ndak rumah awak tu, rumah urang tu. Tenusi awak. Halo, Jar. Hah? Angkau nan ciko ciek ah. Ado mancabok urang sakik ah. Nyo buru Gunuang Kamba cek. Ah, nan dapek cek, tangah ari cek. Ah, iyolah. Kawan nan nunggu angkot, nunggu angkot, angkot. Yo. Nelpon sia tadi? Hah? Nelpon sia tadi? Si Pajar. Nyo ameh amal nyo jua lai. Nyo ambiak ameh. Tadi Riko lah sabik, ko Pajar namonyo lai. Iyo, Pajar. Nyo telepon Pajar. Pajar. Kama Pajar, Pak? Pai kama? Oi, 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 oi. Ya. Ai, gilo. Dia lah, dia, dia, dia lah. Gilo aja, mah. Ah, dah licin. Rokok lah habis lah. Lai ndak corona Pajar ko? Oh, mantuak e urang sakau mantuak e ko mah. Sakau? Yo. Baju putiah, untuak tabawik dalam hutan. Taranga dek ko. Dang ngecek kareh-kareh tu taranga dek ko. Antah inyo pakak. Di kopok talingo e. Kecek jalan kiro jurang. Kecek sorang se. Wah, leh. Duh, jalan lah. Bola gaek tu. Bola gaek, bola gaek, tampang lah gaek yo. Ado lah hari ko banyak tu urang gilo, duo urang. Ah, nan surang nyo pakai masker pink. Tibo siko tanyo angkot merah ka den. Tantu den dah, tah baa dunia ini, nan sabanta ko urang buto, tah urang gilo. Tajun nyo ka dalam jurang. Nyo sangko jalan kiro jurang. Awak nak kicek mah, ko pink masker awak ah. Iko nak pink ko doh, Diak. Warna dah. Merah jambu. Ah, sembarang malatui si. Pink tu bahaso Inggris, merah jambu tu bahaso Indonesia. Samo e dah. Wah, awak dah kicek mah, ibu iko mah. Wah, parah dah mah. Koi, ko merah jambu, di ma-lima ko merah jambu namo ko mah. Di ma-lima ko ah, di ma se tanyo di Silaiang merah jambu yo ko mah. Oh, yang sabuik Silaiang, den urang Silaiang ko mah. Sorry, sorry, sorry dah, sorry dah. Silaiang. Gilo kiro sabalah mah. Tarangak kicek dia mah. Silaiang sabuik. Malayang awak ko atau Malayang? Lunakan suaro, lunakan suaro, Wak. Kok tang dah? Yalah. Pergi abih lah rokok den. Nak ari di galok dah. Hujan lamak rokok. Dok korek, John. Wah, awak, salil rokok. Dah rokok dah. Wah, dah ngapa jang cetak korek tadi sayang rasa. Korek, John. Korek Jawa dah salang Jawa. Salang korek tas. Ambiak lah, awak lah ambiak lah, korek udah. Awak lah ambiak lah. Astagfirullahaladzim, gilo jauh. Kemana lah aku? Baru korek dipakai lah, cak itu gaya. Alun, alun sepatu dipakai tau. Ah, capang korek. Angko urang abih minyak tu campaknyo. Itulah panuah iyo yo. Awak taku mah. Di ma urang jual bambu siko, Om? Siko. Di ma? Itu. Ado paga merah mah. Buka paga tu. Lai cabang duo ikua. Ba ko diam, John. Ba ka nak diam den, lauak cabang ikua duo nan ang tanyo. Itu nan padiah zaman kini. Lai ikua duo mah. Ko bedo mambu baikua mancik bedonyo. Dah gilo dah mah. Marang dah sabuik dah mah. Bara lamo siko, den ka fitness siko, ko tampek fitness den ko mah. Tampek olahraga siko mah. Balik ko, atok biru. Batampek duduak. Muko jalan. Ko tampek nunggu angkot siko. Tampek fitness tu. Ndak, mangecek tu tolong stop. Anguak ang tabang kamari. Agak jauah ang stop. Ndak cayo ang siko tampek fitness den tu. Den buktian lo ka ang ko. Buktian lah. Oh, kodong. Wah. Itu ah, fitness ko mah. Tu ciek baru lah trip satu tu nyo. Alun trip duo doh. Trip duo mungkin pingsan ang caliak mah. Di ma lain. Ko tampek fitness, iko den buek tampek fitness dulu macam. Kiro zaman samakin maju, Trans Padang lah siko jadi, eh. Ma dakek rumah sakik siko dah. Lah mencret ang. Nyo rumah sakik ang. Tu ah. Galon merah tu ah. Ndak dari sinan aku lah. Ndak sarawang jo merah, lain nak jabu ang tu. Merah sarawang ah. Wih. Merah. Ndak itu doh, di bawah es teh, di bawah, di kek lubang oli ang wang. Kacau dah mah. Mah merah dah gilo dah nah. Di kira mah. Marah kicik sae gilo. Lo, Ji. Lu nyangkek tu mah. Jangan telepon. Si Panji. Yang jua lauak patang. Kalau inyo mungkin ado mah. Alih paja lauak mah, lauak dak ado insang eh dah. Dulu kan bali dah. Banyak kan itu. Lauak nak bainsang. Lauak mambu, kapalo baluik. Dah. Pak pulang dah. Ma. Ma. Yo, angkot lamo bana, awak pulang lah. Jadi sa pulang ang, ni nak kalua jabu ang. Saciek ah. Dah galak dah, dah. Dah awak pai dah. Yo, elok lah. Kama. Oi, kama ang. Pulang lo. Salah korek, kok mati. Weh, ma korek den dia? Ang ambiak korek den ni. Itu ang. Ba korek tang kuah. Korek den ni banyak. Paja di ma? Eh, pantang. Weh, lah, kaja, kaja. Oi, kama ang ka siko, anyo ka situ. Eh, pakak ko den siko. Eh, pakak ko den siko. Pakak ni sebok, eh. Ni sebok, eh. Indak, nyo ang situ lah, di nyo ka situ lah dia. Naruto, banyak lah sebok, eh. Situ lah, lah, kaja siap. Terima kasih Bang Garuang, channel ST Mahal, giveaway-nya sudah terima nih. Semoga sukses terus berkarya. Ti lah, ring korek eh. Weh, rokok tingga lo ah. Nak isi lai. Kasih dulu ah. Mati lah. Ha. Atas den ko ah. Kalau den situ lo latak mah. Deh, mati lah. Ko kutang tetangga tabawok dek den tadi ah. Deh, mati lah lai. Anjir, kok den ilang, kok den ilang. Ah, urang ko ah. Kok den duo tangga inyo. Lah, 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 lah.